masifika sibomthando sidlalele ngayo imiphefumulo. Haleluya. Sifike imiphefumulo yazi basana bami khona apha uNoah uthe mayekha lo mkhumbi. Haleluya. Amen. Lo mkhumbi ngaphandle kwalo mkhumbi kunekamera. Haleluya. Kunekamera nje ukudla, kunekamera yezilwanyana, kunekamera nje abantu. Haleluya. Ukabantu basuke baphazamisa umuntu ngoku akasangena ekamereni yakhe, ungena ekamereni nje silwanyana. Ene mawungena ekamereni yesilwanyana uyaguquka ube siso silwanyana. Nawe ke bazali bami ngiyagcikanga. Haleluya. Bazali bami into eyibolekiwe ngawuzama ukuthi usebenzise ukuze nayo nomuntu okuboleke yona azokwazi ukuthi ilakani ungasayibisanga ngani yabona isebenzisa kahle. Haleluya. Ingawe yabasana bami nangimapha ngokukhuthaza. Haleluya. Uthi hayi masibambeni sikhuthalelane. Haleluya. Yitsho nale ndoda ithi andinamali andinasilivere kodwa linawo noTesto. Haleluya. Ngoba le ndoda ibihlele eminyango ngithi iminyaka emininzi. Haleluya. Abantu bayengena bemani beyifakela imali kodwa imali ingazange imsize lo muntu. Haleluya. Uzahamba zonke indawo ngithi ninikele isuku vele impandla uthandazelo. Haleluya. Ngoba vela unakhono. Haleluya. Ngeke uphile ngenakho. Le ndoda lena iye yakhola ukuthi mina eligama abanginika lona lizamphilisa. Haleluya. Kanti igama abanginika lona lizamphilisa. Yaphinda le ndoda. Haleluya. Ngawo ke bazali bami. Amen, amen. Amen. Amen, amen. igama lenkosi ke malibongwe. Nami ke mangidlulisele umhlangano kaThixo wonke ekseni nje ndisibulisela ke ngelizwe igama lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Nami ndimanje kule ndawo ingekho into engakho endiyimelayo. Igama lenkosi ke malibongwe. Amen. MaKristu amahle ke athandwa nguThixo. Amen. Ngaphansi ke kwamazwi utata wethu umfundisi akasipha wona igama lenkosi ke malibongwe. Amen. Ngelixesha ethi incwadi engcwele kukho umlwelwe ohleli ngasemnyango. Igama lenkosi ke malibongwe. Amen. MaKristu amahle athandwa nguThixo. Kambe ngelixesha kufika amadoda amabini angabapostile. Igama lenkosi ke malibongwe. Amen. Kambe ngelixesha ithi incwadi engcwele kambe lo mfo xa ebajonga abapostile yena ujonga into yokuba kambe makafumane isentana kambe ezimbalwa ngoba kaloku kule ndawo abekehleli kuyo bekehlalele ukufumana amalizwi. Igama lenkosi ke malibongwe. Kodwa namhlanje ithi incwadi engcwele kambe kwenzeka umhlola ngoba kaloku kambe abantu xa bengena bamane bephosa kambe loo nto abanayo. Kodwa namhlanje kuvakala ilizwi kambe kuPetros noYohane kambe lisehla kule ndoda igolide nesilivere asinayo
kodwa ngegama elikaYesu kabuKristu namhlanje sithi vuka kambuhambe. Igama lenkosi ke malibongwe. Makristu amahle athandwa nguThixo maninzi amagama makristu amahle athandwa nguThixo awathenjiweyo kambe ngabantu kambe zininzi kambe nezinto ezithenjiweyo ngabantu kodwa namhlanje umbhaleli uthi ngegama elikaYesu Kristu ngoba lilo kambe igama elinyuliweyo kambe alikho elinye esinako kambe ubangaba siqubuthe kambe kulo njengoko wake watsho uDavid makristu amahle ngelinye ilanga ngoba kaloku kambe abantu emhlabeni bakholosile ithi incwadi engcwele kambe abanye bakholose ngamahashi kodwa abanye bakholose ngenqwelo ezokulwa kodwa thina kufuneka into yoba sikholose kambe ngalo eligama igama lenkosi ke malibongwe. Makristu amahle ke athandwe nguThixo namhlanje lamazwi ayasifundisa ukuba maninzi amagama esadibana nawo ngaphandle apha nanjengoko watshoyo uYesu Kristu xa ufunde aphayana kuMateyu 24 wathi nizefa bazabizwa kambe ngapha kuthiwe tshonani ngapha nalo elinye igama likhona okanye tshonani ngapha nako omnye uKristu ukhona kodwa uthi ke ngokumbhaleli nina zanyuleleni eligama elilodwa elingekho elinye igama elinokufaniswa naye ngegama likaYesu Kristu amen. Mangulise bazali ngenseni njengelihle ke igama likaYesu Kristu amen. Uthe ubawo nobawo mabagqithe amen. Nami ndimele lonto amen. Modimore ubuka dimore ubuka
negolide asinayo. Amen uthule bandleni. Kodwa ngegama likaYesu Kristu sithi phakamwa. Amen uthule bandleni. Wafika uYesu empilweni yesiqhwala saphila. Amen uthule bandleni. Yabona xa kuthethwa ngeligama likaYesu, eligama likaKristu, amen uthule bandleni, ukuba awunalo empilweni yakho, amen uthule bandleni, okanye ukuba awuthatheli ingqalelo, amen uthule bandleni, kodwa xa lithe lafika impilo yakho iyatshintsha, amen uthule bandleni, bamangale kambe abantu kube kusebenza amandla kaYesu Kristu, amen uthule bandleni, isiliveri negolide asinayo, amen uthule bandleni, into enikhathazayo kambe kwelilizwi wena Nkosi yami, amen uthule bandleni, abantu babesoloko bengena, amen uthule bandleni, etempileni bazothandaza, amen uthule bandleni, bebona bona into bafanelekile, into bangene badumise uThixo, amen uthule bandleni, le ndoda yona iphile kucela amalizo, amen uthule bandleni, bengabi nayo unembezo oba ngomhlodo wakhe, simthathe simvise lento esingaphakathi kuyo, amen uthule bandleni, isini bemjongela into yokuba yena makahlale apha emalizweni, amen uthule bandleni, bona bangene, amen uthule bandleni, badumise, amen uthule bandleni, kodwa lafikelwa lithamsanqa le ndoda, amen uthule bandleni, yatshintsha impilo, amen uthule bandleni, amangaliswa nabo bebembona into yokuba ufanelekile, into yokuba yena makacela amalizo, amen uthule bandleni, bathi akusinguye na, amen uthule bandleni, lo, amen uthule bandleni, obekehleli apha emnyango, amen uthule bandleni, ngoba nyani abantu, amen uthule bandleni, uYesu xa kecholile, amen uthule bandleni, bayamangala, amen uthule bandleni, into yokuba ingabe ayinguye nalowa, amen uthule bandleni, abe uYesu efikile empilweni yomuntu, amen uthule bandleni, ndiyawathanda namadoda, amen uthule bandleni, ngoba wona abonisile into yokuba isilivere, amen uthule bandleni, ayinamandla, amen uthule bandleni, ayinamsebenzi, amen uthule bandleni, ekwegqitheni amandla akaThixo, amen uthule bandleni, isilivere negolide asinayo, kodwa ngelizwi lenkosi, amen uthule bandleni, namadoda anika lendoda into ayawuhlala nayo ngonaphakade, amen uthule bandleni, ngoba yona uthi umbhaleli, amen uthule bandleni, ezeliphakade ziyagqitha, amen uthule bandleni, kodwa ilizwi likaThixo, amen uthule bandleni, lihleli, kambe lihleli nje, lihleli ngonaphakade, amen uthule bandleni. Yanga ke nathi bakhonzi ngale mina namhlanje singazitholela ntoni, amen uthule bandleni, sithembele kulento ehleli ngonaphakade, amen uthule bandleni, siyeke isiliveri negolide, amen uthule bandleni, ikhumbule ngomhlotho, amen uthule bandleni, uYesu endwendwele kambe kwamatewu, amen uthule bandleni, indoda eyayingumbuthi kambe werhafu, amen uthule bandleni, uthi uYesu akufika kule ndoda, wakufika empilweni yale ndoda, amen uthule bandleni, yabonakala le ndoda inqwenela ukuphindisela, amen uthule bandleni, yonke into ebeyithathela kambe abantu, amen uthule bandleni, ngokuba ifikelwe nguYesu empilweni yayo,
amen ukuthule ebandleni yabona ke bakhonzi amen ukuthule ebandleni uYesu makefikile empilweni yakho amen ukuthule ebandleni kufuneka umvumele athathe indawo amen ukuthule ebandleni athathe indawo yakhe amen ukuthule ebandleni ushiye ezeliphakathe amen ukuthule ebandleni ngoba uthi umvumi amagugu alomhlaba azosala kambe emathuneni amen ukuthule ebandleni asisebenzeleni izulu amen ukuthule ebandleni masisebenzeleni izulu amen ukuthule ebandleni ngendlela kambe Nkosi yami esiphila kule mihla esiphila kuyo amen ukuthule ebandleni uye ubone into yokuba inhliziyo zamaKristu amen ukuthule ebandleni zikhokhelisa imali ekweqhitheni ilizwi likaThixo amen ukuthule ebandleni ufike into zikaThixo seziyabhatalelwa amen ukuthule ebandleni ukweqhitha into yokuba abantu amen ukuthule ebandleni babakhokhelise amen ukuthule ebandleni umoya kaThixo kambe phambili amen ukuthule ebandleni babeke imali phambili amen ukuthule ebandleni namhlanje umbhaleli amen ukuthule ebandleni uyasitshintsha into yokuba amen ukuthule ebandleni masiyeke amen ukuthule ebandleni ukubeka impilo yethu phakathi kwesiliveri negolide amen ukuthule ebandleni ke sizikhethele uYesu amen ukuthule ebandleni ngoba uYesu ubalulekile ezimpilweni zethu amen ukuthule ebandleni uthi umbhaleli le ndoda yayisisiqhwala amen ukuthule ebandleni kodwa uYesu uthi afika empilweni amen ukuthule ebandleni eyale ndoda yangabonakali noba le ndoda besisiqhwala amen ukuthule ebandleni yasike yatsibatsiba ukweqhitha abanenyawo zimbini amen ukuthule ebandleni ngoba ngelo xesha uYesu ufikile kambe empilweni yayo bamangaliswa abantu amen ukuthule ebandleni into yokuba ayinguye na amen ukuthule ebandleni lo obeke ecela amalizo amen ukuthule ebandleni kubalulekile ke nathi bakhonzi amen ukuthule ebandleni into yokuba abantu ngamaxesha wonke sibatsalele kambe kwaKristu amen ukuthule ebandleni singabagqithi nje amen ukuthule ebandleni sibe sibabona into yokuba badinga amandla kambe kaYesu amen ukuthule ebandleni sibadonsele kambe kwaYesu amen ukuthule ebandleni bazofumana ukuphila ngokwasemoyeni amen ukuthule ebandleni bazofumana ukuphila phansi kwesandla esinamandla amen ukuthule ebandleni siyeke ukubajongela kwezinye izinto sibajongele apha kwaThixo amen ukuthule ebandleni ake nami ndiphilile kambe Nkosi yami phansi kwelizwi into yokuba isiliveri andinayo kodwa ngegama amen ukuthule ebandleni elikaYesu Kristu ndithi phakama uhambe amen ukuthule ebandleni nathi ke bakhonzi masiphakameni ngegama elikaYesu Kristu amen ukuthule ebandleni singaphakami ngegama elezinye izinto amen ukuthule ebandleni singathembeli kwezinye izinto amen ukuthule ebandleni sithembele kweligama amen ukuthule ebandleni ngoba abanye abantu kwizinto abahleli kuzo okanye kuminyango abahleli kuyo baphakanyiswa ngezinye izinto amen ukuthule ebandleni ezingekho ngamagama amen ukuthule ebandleni ezingekho ligama elikaYesu Kristu amen ukuthule ebandleni ubone into yokuba kuthiwa hayi wena uba ufuna ukuphila hamba uye endaweni ethile amen ukuthule ebandleni uyeke indawo bayeka abantu into yokuba umuntu bamthumele aphi kwaThixo amen ukuthule ebandleni bamthumele kosiyazi amen ukuthule ebandleni into yokuba wena ukuphila uza kufumana khona amen ukuthule ebandleni basibathumeleni apha kwaYesu Kristu amen ukuthule ebandleni sibabizele khona abantu amen ukuthule ebandleni ake nami bakhonzi ngelihle ke igama likaYesu Kristu uThixo yanga angandisa apho ngishelele khona ukuthi kube ngaphakathi amen Kuyedlula